Labang ko. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pini ladak mangteng pen nangchetongdun rong sirkep, rong asar akehai atum, lapen Son Ingti akehai. Parlo nanglitum media korte atum nelitum along labangso nangkahumri thek apot, lasi nelitum labangso a-committee amahang kapethek nangkok alamthe abang lahelo je, ladak nelitum havar angkang along prekjam prekjam mat amonit atum ladak vang pen ladak nelitum havar along lapuson prekjam angtan pen kevang amonit atum ladak araki kecho ahormu pen chenglok lapen kaprek kaprek sai langno ladak nangkeklem laheihui kapavedetji aphansi nelitum labangso a-committee amahang pethekponlo. Lasi kedamtang ningkan 2022 aningkansi nelitum labangso a-committee amahang pathek pen pini anke ningkan kethom kechok, labangso ningkan kethom kechok katalon arni lo pini. Rong ko-an arat si labangso a-committee sengponlo? Pini ladak nelitum kadokave rong sirkep arong asarthe arat pensi nelitum labangso a-committee sengponlo. Lapen labangso a-committee along nelitum ladak song dhorom haihui nelitum chipupipin pensi labangso havar angkang along nelitum kosonsi kapachingthurponji ma lapen ke ning isivet kedo pen labangso havar hapat kapeklarji ma labangso aputhak akemang pensi nelitum labangso committee sengpon. Labangso nangkarju aputhak along alam abangke ning arongtiklo. Lasi lahelo je ladak non amat nelitum kedo adim lake reserve alongle lang, lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM mate Team Karbi Anglong keja Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum kachiningri alamthe abang lapulo je, labangso havar aphan nelitum aphan longle phelang kedo kethak thip longji aphan avarsai mate ajakong nangpinangji pusi nelitum abang kachiningrilo. Lasi chu kedamtang ahut la Karbi Anglong Autonomous Council pen jitu akejoi alongle patta ke keronpon do, labangso alongle akejoi patta keronpon ahut sitame nelitum aphan sitame B Farm abangke nelitum ladak havar arat nelitum chipidun longlo. Lasi labangso a-B Farm kachipidun pen nelitum aphan longle thirthip kepido longji aphan labangso patta nangpiji aphansi ladak havar arat nelitum kachiningri do. Lasi lapen ke alangli Karbi akhei aphan kachinghon parpik asong japo alangli, lasi nelitum aphan labangso ladak kedo havar arat atum aphan longle phelang abang alangli nangpivekpo pusi nelitum ladak kedo arat atum abang alangliphan ning chethe pame. Pen, lapen Karbi Anglong Autonomous Council kejapon mate Team Karbi Anglong kejapon Doctor Sir Tuliram Ronghang aphan kachiningri thu alamthe abang lapulo je, ladak nelitum ladak Tukong Kangsek havar along non PS akimi pusitame ladak nangpi-etlo. Lasi labangso a-PS center along lo kejokji aphan abang heloving heloving pen sitame mo officer atum ason vang nangkok tahai, lasi tovar pusitame barikha ahutlo pulotangte heno-olang, lasi lo kejok nangji apor e komantu ahutlo ne, halaso ahut pulotangte officer atum kevang kedam lason kasiksak dokok tahai mene dokokji, lasi alangli la non election aphrang aphrang abang tovar pusitame nangkerapji aphansi alangliphan itum Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong keja Doctor Sir Tuliram Ronghang aphan nelitum ladak kedo havar arat atum pen kachiningri do. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.